nang nangchelo, sami met rangno nang rasen olo to. Sengve nang pharlo. He bongoi mi rangno. Hello guys, welcome back my YouTube channel. The first one, finally guys, pini abang ke adun thuyo. Karbi Lammet abai nangdun itum ta. Puyo, Karbi Lammet abai kevang itum ke labang thom ajo. Pu kehai Mirlongki, kehai Pulti. Tangte mo non drone pangyar bomlo. Non drone pangyar tangte alo lu dam people itum te hala ga gate lo yo. Lasi nang langdun bom dei. Non abang ke dak pen ke barlo arlo lut lut apot nelitum ta yo. Lapu abang ke kehai Mirlongki, Pulti. Non ke bek bom, bek bomlo, non ke arlo lut lut apot nelitum ta yo. Lasi nang langdun bom non ne pi alam ne chinghon chenam. Abang ke la gate kelut lo yo, gate kelutpo nelitum ta yo. Gate lutpo. Kelutlo dei, kelutlo. La komatlo bolote di. La ke tu than chalo. Yo, than yo. La halo dei ne hem asor manghur ne ke dei. Tamale. Tamale. कैसा लगा मेरा मजाक? Person Terang. Lamale. La halo dei, manghur non la halo ne girlfriend jo, la halo, la halo jo. Nangtum pinso atum le chorju paprang pre pulote, madu arloso ta pinso aphan ke chorju haihelo. A few moments later. Video ma. Kopi ha? Kali, dak si charger do. Kopi charger lo? Battery charger si. Oh, kelang ma, oh. Video ma pi ma de. Keplang ri. Areng sedai. La lapu abang ke photo pre album le yo. Akehai triple T pen thengtong. Oi, ting buchok. Yo, dak lu na la Karbi akitap an kiyor aja dia muda kan aku lihat lo. Lapu ta kulat nang sili yo. Dak abang stage lo yo. Lu na kitab pinam yo. Lu ta tho, hai book kechunam yo. Karbi kitab masih di. Tapi Assamese ke ni. Nah, kitab lo. Kitab lo. Kitab lo ko, tho jo. Sorry, sorry. Pining abang ke dak Rongthelu Manja pen apu vangchot, 5 kilometer. Lapusi non ta dak pu lake photo mohor, mohor kachunap yo. Lapu abang ke stage to arlo lo, lapu abang ke damdelang arlo ke asini lang, nam kang bon pom padai. Are pu dam bom ya. Torch click lok lo yo. Ingtipi. Ingtipi mo lo yo. Ingtipi photo click lok lo. Mera mai along mohor kenep kachipaduk nai nai atum lo yo. Atum yo. Dak si angton ahormu chevan lap lo yo. Laptop dak chevan lap lo. Dak si photo epak along 10 rupees hoja yo. La phone nang senji photo lason, jongsi lason print out. Oi, print out pulote di. Kona ko? 100, 150, 150, 200 do, 200 abang ke hala frame di, frame di. Di. 400. 400 la, 400 hagri. Boy, malong lo yo, malong athare. Apa di, apa di? Latum ke mohor kachikitang lo yo. Tang lo yo. Kami gili yo. Kami gili yo. Kami gili la, lame lang yo, kami gili. Padahal guys, non abang ke hem kedam lo, dak pen ke bar lo yo. Nangtum ke kopine kot sot nang lo ma, kitab sat nang lo ma. Kolo. Kitab abang li thui. Lo thui, lo thui. Nang lo. Kolo. Kolo. Chengsi abang ke Dictionary of Mikir. Oh. Mikir. Karbi Mikir, Mikir. Yo, hala mata nang har ne, amonit namaklang padai. Akehai lo ne, akhai he lo ne, namaklang padai. Amonit lake Karbi choi ja belo ke. Yo, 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 Mukrang na pa plop, yo, Mukrang na pa plop. Yo, yo, latum tu ko, yo, latum tu yo. Yo, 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 CM Sharma de full tu pikan yo. Full ke, kalau full kan tu ko. Full kan tu. Tam tu yo. iPhone tu. Lake Android phone lo, lo tho, lo tho. La iPhone lo yo, lo tho. Oh, anke la iPhone lo yo, Apple. Eko nang CM ko. Non next CM ke lalo yo. CM lo iPhone isi be. Oh, nang hini, hini. Nang hini tu la. Oh, nang nang dak ke kopi kam lo bang ke? Dak ke la, ne-ong CM bang kon pu nangchelangdun nang bang la. Eh, nang si lang. Meeting han ne, in apa sa? Oh la, CM sar si bang de ten la he. Nang di. La, akehai la, ik Mukrang angbong bang la, mesen lo Thakur sahab pu. Oh, yo. Yo, yo, Mukrang dak pa upload pa tita. Yo. Monit vangbom abang yo. Karbi Lammet amei nangdun atum hedi. Non si vang monit vangbom abang yo. Non ajo si monit ong-i bon. Non 4 o'clock a time lo yo. Lapu abang ke market lo, market area lo. Lapu abang ke market area lo yo. Yo, the ho the thoi market area yo. He bongoi mirang no, ne nijang ariso, nihang nangchelo, sami met rang no nang rasen olo to, sengve nang pharlo.